selamat datang di channel Sunda Saja. Kali ini Sunda Saja akan mengeksplor ke zaman purba. Oke guys, kita harus hati-hati di sini. Tempatnya luar biasa, tapi juga berbahaya. Alam di zaman ini masih murni, air masih jernih, hewan-hewan besar masih berkeliaran. Kita lihat teman-teman, Triceratops sedang makan dengan tenang. Mereka herbivora besar. Di sini saya sedikit panik karena ada satu ekor T-Rex yang mengendap-endap melihat pergerakan saya. Tapi kali ini saya sangat beruntung, karena T-Rex tersebut melaju ke arah yang berbeda. Halo semuanya, review tas ini sudah selesai. Sampai jumpa di video berikutnya.